Aap, tassa uani unammersuarnermi unamminerit aaqqanilissaat inissinniunneq. Nukappissat unammisussaapput Nuummiuinnaat GSS aamma Nuuk. Tassani tassa GSS-ermiut qularnaatsumik finale angornikuuaat. Kisiannili illuatungaani Nuummiut uani unamminermi qanoq naammassippat qanoq angusaqartoqarumaarnersoq apeqqutaalluni. GSS-imi unammisussaapput tassaapput nummer 1, Henrik Hansen, nummer 2, Ulloriaq Møller, nummer 3, Mikki Lynge, nummer 4, Qillaq L. Rosing, nummer 5, Pavia Lynge, nummer 6, Albert Eliasit, Archibald Lennert, nummer 7, Sten K. Møller, nummer 8, Nalingiaq L. Rosing, nummer 9, Marius Rosing Setsen, nummer 10, Kalle Fleischer, nummer 11, Ujarneq Tobiassen, nummer 14, Lars Jeremiassen, nummer 17, Milo Mathiassen. GSS-imi sungiusaasoq Bent Rosing Setsen ikiortigalugu Knud Hegelund. Nuummi unammisussapput nummer 1, Sally Geisler, nummer 2, Sebastian Jensen, nummer 3, Nikolaannguaq Berthelsen, nummer 4, Paul Berthelsen, nummer 5, Karl Nielsen, nummer 7, Aqqalu Nuka Jakobsen, nummer 8, Niklas Berthelsen, nummer 9, Niklas Andersen, nummer 10, Harry Hegelund, nummer 11, Malik Rosing, nummer 13, Tristan Olsen, nummer 14, Inunnguaq Lybert Olsen. Nuummi sungiusaasoq Karl Lybert, ikiortigalugit Malik Andersen aamma Josef C. Frederiksen. Unamminermilu dommeriussapput Alfred Lybert Alaufesen aamma Inus Petersen. Nummer 5, Pavia Lynge. Nummer 6, Archibald Lennert. Nummer 7, Sten Paul Møller. Nummer 8, Maria L. Rosing. Nummer 9, Marius Rosing Jensen. Nummer 10, Kalle Fleischer. Nummer 11, Werner Tobiassen. Nummer 14, Lars Jeremiassen. Nummer 17, Milo Mathiassen. Erniinnannguaq, unammineq aallartissaaq, GSS-ermiut aallarteqqaassapput. Aap, unammineq aallartippoq. Maannakkut siulliullutik GSS-ermiut periarfissarsiorput. GSS-ermiut qeqqaniittut tunisaasorivaat Sten K. Møller. Nummer 7. Aap. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq nummer 14, Inunnguaq Lybert Olsen, Nuuk. tunuaninngaanniit tigummimmagu. Aap, GSS. Nummer 7, Sten K. Møller, isertitseriaraluarpoq, målmandilli annaallugu. Aki Paul Lennert, isertitseriaraluarpoq, målilli uniorlugit. Maannakkut Nuuk periarfissarsiorluni. Aallartippoq, nummer 3, Nikolaannguaq Berthelsen, iserpoq. Nuummiuni. Periarfissarsiorpoq Nuummiut. Nummer 9. Aammalu nummer 14-imut. Inunnguaq Lyberth Olsenimut tunniunneqartoq, Inunnguup iserteriakkani iluatsippaa. Nuummiut ataaseqartillugit. Maannakkullu Nuummiut titarneq qimmuneqaqqusaanngitsut tummarlugu illersuisimammata GSS-ermiut strafferlutik isertitseriartussanngorput, nummer 5, Pavia Lynge. Aammalumi iserteriakkani isertillugu. Taamaalilluni inunngisut naligiilerput 1-1. Niklas Andersen, nummer 9, Nuuk, isertinneqarsimavoq. Maannakkut Niklas Andersen periarfissarsiorpoq, kisiannili immaqa ikkuisoqarsimammat. GSS-ermiuni nummer 5, Pavia Lynge, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nuummiut periarfissarsiorput. Aki Paalip. Nummer 9 periarfissarsiortoq. Issersormagu Nuummiut. Isertitseqqipput aammalumi nummer 9, Niklas Andersen, Nuuk, isertitseriarami, siulleq isertippaa Nuummiut marloraartillugit. Kisiannili GSS-ermiut saassussinerminni arsaq ingerlatsernera tunniinnarsiortorpaat silammut anisillugu. Maannakkullu Nuuk målinik marlunnik siuarnissaminnik periarfissarsiorlutik ingerlatsipput. Aap, Nuummiut tunioraannertik iluatsinngitsooraat, GSS-ermiut arsaq tiguaat. Aammalu nummer 8, tassalu Malingiaq L. Rosing isertitseriarnermini iluatsitsinngitsoorpoq Nuummiut målmandiata Salik Geislerip arsaq annaammagu, ippassaq aamma Salik arsarluartorujussuuvoq. Atugu takussavarput ullumikkut aamma taamatut ingerlaannassanersoq. Nuummiut saassussinertik ingerlappaat aammalumi fløjiminngaanniit nummer 7. Tassalu Aqqalu Nuka Jakobsen iserteriakkani iluatsippaa. Taamaalillutik Nuummiut målinik marlunnik siuarsimalerput, 3-1. Uani unamminermi minutsit tallimat. Maannakkut ingerlaarsimalerput. GSS-ermiut periarfissarsiorput. Aammalumi Pavia Lynge isertitseriarnini iluatsippaa. Nuummiut marloraartillugit. Isertitaasa aappassaat Paviap isertitani isertikkaa. Unammisut målinik nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Maannakkut Nuummiut målinik marlunnik siuarnissaminnut periarfissarsiorput. Nikkulaannguaq Berthelsen. Qeqqani aqutsisorivaat Nuummiut. Niklas Andersen. Isertitseriaraluarpoq kisiannili målit. Måleriarnini iluatsinnagu. Maannakkut GSS-ermiut arsamik ingerlatsilerput. Periarfissarsiorput. Kisiannili Sten K. Møller. Periarfissarsiornerani Nuummiunut assersorneqarsimammat GSS frikast. GSS-ermiut Sten K. Møller, taakku nummer 7, qeqqani tunniussaqarpoq. Aa, aamma tunniunnersiungajaat. Aa, kipaalit. Iluatsinngitsoorpaa iserteriakkani. Aa, aamma Nuummiut iluatsinngilaat maannakkut nummer 5, Pavia Lynge. Isertitseriarnini iluatsippaa. Isertitaasalu pingajussaat isertinneqarmat GSS-ermiut pingasoraarput. Unammisut naligiissilerlugit. Nuummiut periarfissarsiorput. Målimik ataatsimik siuaqqinnissaminnut. Nummer 6, Akipal Lennert, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nuummiuni nummer 11, Malik Rosing, isertinneqarsimavoq. Nikolaj Berthelsen periarfissarsiorpoq, kisianni aamma Nuummiuni nummer 2, Sebastian Jensen, isertinneqarsimavoq. Nuummiuni nummer 11, Malik Rosing. Qeqqani tunniussaqartippaat, kisiannili ingerlallugu Nuummiut, assa aamma imaat, isertitserialersoq. GSS-ermiuni Akipal Lennertip assersormagu. Taamaalilluni aamma Akipal minutsini marlunni anisinneqarpoq. Akipal Lennert. Aamma sungaartumik nittaavigineqarnikuuvoq. Maannakkut minutsini marlunni anisinneqarluni Nuummiut. Målimik ataatsimik siuaqqinissaminnut periarfissarsiorput. Qeqqani tunniussaqarpoq Nikolaj Berthelsen. Aap. Aamma tassa nummer 14, Inunnguaq Lyberth Olsen. Iserteriakkani iluatsippaa. Taamaalilluni isertami aappassaa isertikkaalu Nuummiut målimik ataatsimik siuarsimalerput. 4-3. GSS-ermiut tallimaannaagallarput. Akipal Lennert minutsini marlunni anisinneqarnerata kingornatigut. GSS-ermiut qeqqaniittorivaat. Tunniussaqaralugu Sten K. Møller. Pavia Lynge. Periarfissarsioraluarpoq kisiannili Inunnguaq Lyberth Olsenimit assersorneqarpoq. Nummer 7, Sten K. Møller. Periarfissarsioraluarpoq. Aap, dommerip nalilerpaa soorlu piareersutut. Dommera. Tassani. Kisiannili GSS-ermiut periarfissarsioramik nummer 5, Pavia Lynge. Isertitsivoq. Isertitami sisamassaat taamaalilluni unammisut naligiisseqqilerlugit. GSS-ermiut suli 30 sekundit tallimaannaagallassapput. Nuuk maannakkut periarfissarsiorput. Kisiannili Niklas Andersenip tunniussani tunniunnerliormagu arsaq animmat maannakkut GSS-ermiut periarfissarsiorput, isertinneqarpoq nummer 10, Kaali Fleischer. Qeqqanilu tuniorasutut aqutsisutut inissinneqarpoq. GSS-ermiut tamakkerput. Akipaal Lennert iseqqippoq. Kaali Fleischerip tunniukkaluarpaa isertilluguli kisiannili Akipaal Lennert maannakkut isertitseriarnini iluatsippaa. Taamaalilluni GSS målimik ataatsimik siuaqqippoq. Akipaal Lennertip isertitaa siulleq isertinneqareersoq. Minutsit 10 sinnilaarlugit maannakkut unamminerup immikkoortua siulleq ingerlaarsimalerpoq. Nuummiut naligiisilernissaminnut periarfissarsiorlutik maannakkut ingerlatsipput. Nikolaj Berthelsen. Kisiannili Nuummiut iluatsinngitsoorpaat. Aammali GSS-ermiut tunniutaraluartik iluatsinnagu Nuummiut maannakkut arsaq tiguaat. Nikolaj Berthelsen. Niklas Andersen. Nuummiut. Nikolaj Andersen. Imaluunniit Nikolaj Berthelsen. Qeqqani tuniorasorivaat. Aammalu Niklas Andersenip tunniussani iluatsinngitsoorpaa. Silammut sitaatigut anisiinnarlugu Nuummiut maannakkut Nuummiulli aasiit. Taama unammisut Nuummiuinnaapput kisianni klubbini GSS maannakkut ingerlatsivoq. Målinik marlunnik siuarnissaminnut. Akipaal Lennert. Kusanavissumik Kaali Fleischer tunigaluarpaa kisianni Kaalip isertitseriarnermini målit qulaallugit arsaq animmat Nuummiut maannakkut periarfissarsiorput unamminermi uani naligiilernissaminnut. Nikolaj Berthelsen. Kiisalu Niklas Andersen periarfissarsiorpoq. Nikolaj Berthelsen, Niklas Andersen. Nikolaj Taavalu fløjimut. Sebastian Jensen isertitseriaraluarpoq kisiannili målmandi annaallugu. Taavalu maannakkut Nuummiut suli arsamik ingerlatsipput. Nikolaj Berthelsen, Niklas Andersen, Nikolaj isertitsillugu Niklas Andersen periarfissarsiorpoq. Kisiannili GSS-ermiuni nummer 17 isertinneqarsimasoq Milu Mathiassenip assersormagu Nuummiut maannakkut arsamik nalutsissapput. Niklas Andersen qeqqanut inissippoq. Inunnguaq. Nikolaj Berthelsen maannakkut dommeri nappaavoq. GSS-ermiut, imaluunniit Nuummiut periarfissarsioraluarput. Malik Rosing isertitseriarnerani assersorneqarmat. Maannakkut suli Nuuk saassussivoq kisianni dommeri suli nappaaqqavoq. Nuummiut isertitseriartariaqarput. Annaassanngikkunik saassussigaluarnertik tassami suitsoormat maannakkut illuatungaanut arsaq GSS-ermiunut tiguneqarpoq. Maannakkullu GSS-ermiut målinik marlunnik siuarnissaminnut periarfissarsiulerput. Nummer 7, Sten K. Møller, GSS-ermiut qeqqani. Tunioraasoralugu aqutsisorivaat. Akipaal Lennert. Aammalumi Sten K. Møller. Appakaalluni isertitsivoq taamaalilluni. Taamaalilluni GSS-ermiut arfinileqaarput. Team timeout Nuummut. Nuummiut timeoutereerlutik maannakkut erniinnannguaq dommer siggeriarpat unammineq aallarteqqinnissaaq. Isertinneqarpoq Nuummiuni nummer 13, Tristan Olsen. Aammalu nummer 8, Niklas Berthelsen, isertinneqarpoq. Unammineq aallarteqqippoq. GSS arfinilingaarpoq, Nuuk sisamaaqqasoq. Nuummiut måli ataasiinnanngortinnissaannut maannakkut periarfissamik. Periarfissarsiorlutik arsamik ingerlatsipput. Aap. Malik Rosing silataanik isertitseriaraluarpoq, kisiannili målit uniuinnarlugit GSS-ermiut maannakkut periarfissarsiorput. Pavia Lynge, nummer 5, isertitsivoq, isertitami tallimassaa isertikkaalu, GSS-ermiut arfineq-marloraarput, Nuuk sisamaraartoq. Nuummiuni nummer 7, Aqqaluka Jakobsen isertinneqarsimavoq. Aap. Nikkulaannguaq Berthelsen tunniunniarluarlugu. Aamma GSS-ermiut tiimaluaraat aamma Aki Paalip iluatsinnerliorpaa. Taamaalilluni Nuummiut arsaq tigoqqippaat målit marluinnanngortinnissaannut periarfissaq. Periarfissamik periarfissarsiorlutik. Nuuk maannakkut periarfissarsiorpoq kisianni GSS-ermiut assersuinerat iluatseqattaarpoq. Nuummiut periarfissarsiorput suli. Nikkulaannguaq Berthelsen stregimut, Tristan Olsenimut, kisiannili Pavia Lynge imaluunniit nummer 8, Malingiaq L. Rosing, GSS, titarneq qimmuunneqaqqusaanngitsoq tummarlugu illersuisimammat maannakkut Nuummiut isertitseriartussanngorput, tassalu nummer 11, Malik Rosing. Malik Rosing isertitseriaraluarpoq, kisiannili isertinngitsoorlugu. Tassa Malik Rosing ippassaq unammineq tikillugu målinik 21-nik isertitaqarnikuuvoq. Aammalu maannamuugallartoq unammersuarnermi isertinnerpaajugallarluni nukappissani. GSS-ermiut periarfissarsiornertik ingerlappaat. GSS-imilu Aki Paal isertitseriarnini iluatsippaa. Taamaalilluni isertitami aappassaa isertillugu. GSS arfineq-pingasoraarpoq. Nuuk sisamaraartoq. GSS-imilu tassa isertinneqarsimavoq Miilu Mathiassen. Aamma GSS-imi nummer 3, Nick Lynge isertinneqarsimavoq fløjimiittinneqarluni. Sten K. Møller, nummer 7, GSS-imi stregimi, qeqqani tunioraasoq. Pavia Lynge isertitseriaraluarpoq, kisianni Nuummiut målimiittuata annaappaa, maannakkullu Nuuk periarfissarsiorluni saassussivoq. Nikkulaannguaq Berthelsen isertitseriaraluarpoq, kisiannili iluatsinnagu. GSS målinik tallimanik siuarnissaminnut periarfissarsiulerput. Qeqqani tunioraasorilerpaat nummer 5, Pavia Lynge. Aammalumi nummer 7, Sten K. Møller, isertitserialersoq Nuummiunit assersorneqarmat, titarneq qimmiunneqqusaanngitsoq. Taamaalilluni Pavia Lynge arferluni isertitseriarpoq, aammalumi isertillugu, isertitami arfinilissaat isertikkaallu, Nuummiut målinik tallimanik siuarsimalerput, 9-4. Nuummiut maannakkut periarfissarsiorlutik. Nuummiuni anillatsinneqarpoq Tristan Olsen, isertinneqarluni nummer 14, Inunnguaq Løbert Olsen. Minutsit. Aap, maannakkut Nikolaj Berthelsen isertitsivoq, isertitani siulleq isertikkaalu Nuummiut tallimaraarput, GSS-ermiut qulingiluaraartut. Maannakkut minutsit 20 unammineq ingerlaarsimalerpoq. GSS-ermiut målinik tallimanik siuaqqinnissaminnut periarfissarsiorlutik ingerlatsipput. Pavia Lynge. Sten K. Møller. Aap. Inunnguaq Løbert Olsenimit unitsinneqarluni. Sten K. Møller maannakkut qeqqani aqutsilluni tunioraasuuvoq, Archibald Løbertillalinnartip. Milo Mathiassenimut stregimiittumut tunniukkaluaraa, kisiannili Nuummiunit assersorneqarmat GSS-ermiut arsamik aallartitseqqipput. Sten K. Møller maannakkut periarfissarsiorpoq Nuummiunilli assersorneqarmat. Pavia Lynge isertitseriaraluarpoq, kisiannili målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik Nuummiut illersuisuut eqqullatsiarlugu. Maannakkullu Nuuk periarfissarsiorput. Nikulaannguaq Berthelsen qeqqani aqutsilluni tunioraasuuvoq Nuummiuni. Niklas Berthelsen periarfissarsiorpoq, aammalumi isertippaa. Niklas Berthelsen isertitani siulleq isertikkaalu Nuummiut arfinileraarput. GSS qulingiluaaqqasoq maannakkut GSS-imi nummer 10, Kaali Fleischer, iserteqqinneqarpoq. Bakkimut inissilluni. Sten K. Møller. Suli GSS-imi qeqqani aqutsilluni tunioraasuuvoq. Aammalu GSS-ermiuni nummer 9, Marius Rosing Zetzen, isertinneqarsimavoq fløjimiitinneqarluni. Nummer 8, Malinngiaq L. Rosing, isertitseriaraluarpoq, kisiannili målit sanilaarlugit maannakkut Nuummiut. Nikulaannguaq Berthelsen periarfissarsiorniartoq, Archibald Lennartip tigummivaa. Maannakkullu Nuummiut arsamik aallartitseqqipput. Aap, Inunnguaq Niklas Berthelsenip tunniuteriakkani Nikulaannguup iluatsinngikkaa uataanut anisoq, GSS-ermiut arsaq tiguaat. Målinik sisamanik siuaqqinissaminnut periarfissarsiorneq ingerlallugu. Archibald Lennert iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitami pingajussaat isertikkaalu GSS quleraarput, Nuummiut arfinileraartut. Nuummiuni nummer 5, Kalle Arp Nielsen, isertinneqarsimavoq fløjimut inissinneqarluni. Niklas Berthelsen, nummer 8, Nuummiuni isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Maannakkullu GSS-ermiut periarfissarsiorput. Sten Kåre Møller. Atakaaniarsarisoq Nuummiunut assersorneqarpoq. Sten Kåre Møller. Maannakkut tassani aqutsivoq. Periarfissarsiornertik ingerlappaat. Kaali Fleischer isertitseriarpoq aammalumi isertippaa. Issiassaatigaluni. Iserteriakkani iluatsillugu. Isertitani siulleq isertikkaalu GSS-ermiut aqqanileraarput. Målinik tallimanik siuarsimalerlutik Nuummiut arfinileraarlutik. Maannakkut isertitseqqinnissaminnut periarfissarsiortut. Nikulaannguaq Berthelsen. Malik Rosing. Aamma iserteriakkani iluatsippaa. Malik Rosing. Taamaalilluni uani unammersuarnermi isertitami 22-sat uanili unamminermi isertitani siulleq isertillugu. GSS-ermiuni nummer 17, Milo Mathiassen, Raimiippoq. Nummer 8, Malingiaq L. Rosing, isertitseriaraluarpoq kisiannili iluatsinnagu maannakkut Nuummiut periarfissarsiorput. Nikulaannguaq Berthelsen. Niklas Berg. Aamma nummer 7, Aqqalu Nuka Jakobsen, isertitseriaraluarpoq målmandilli annaallugu. GSS-ermiut saassussipput. Aammalumi nummer 8, Malingiaq L. Rosing, isertitseriaraluarpoq kisiannili målmandip annaallugu. Nuummiut maannakkut periarfissarsiulerput unamminerup immikkoortuani siullermi, minutsit tallimaannaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Målit nikingassutaasut sisamaapput 11-7. Tristan Olsen Nuummiuni iserteqqinneqarsimavoq. Inunnguaq Lyberth Olsen anillatsinneqarluni. Aammalumi Nuummiut Niklas Berthelsenertaat isertitseriarami isertippaa, isertami aappassaa isertikkaalu Nuummiut arfineq-pingasoraarput. GSS periarfissarsiorluni Akipal Lennert isertitseriarnermini iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitami sisamassaa isertikkaalu GSS-ermiut målinik sisamanik siuarsimaqqilerput. 12-8. Maliaq. Imaluunniit Malik Rosing. Isertitseriarnini iluatsillugu isertippaa. Isertami aappassaa isertikkaalu måli qulingiluassaat. Aammalu GSS-ermiuni nummer 10, Kaali Fleischer, iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni GSS målinik sisamanik siuarsimaqqilerpoq. 13-9. Minutsit pingasuujunnaarput immikkoortut siulliup naammassinissaanut. Nuummiut periarfissarsiorput, Nikkulaannguaq Berthelsen. Aap, appakaanniartoq. Ujarneq Tobiassen, nummer 11, GSS, minutsini marlunni anisinneqarpoq. GSS-ermiuni aamma nummer 3 isertinneqarsimavoq Nicky Lynge, maannakkullu nummer 11, Malik Rosing Nuummiuni isertitserialersoq assersorneqarsimammat titarneq tunniunneqqusaanngitsoq. Maannakkut Nuummiut strafferlutik isertitseriarput. Nummer 7, Aqqalu Nuka Jakobsen isertitseriaraluarnini iluatsinngitsoorpaa, målit qulaatingaatsiarlugit iserteriakkani iserteriartormut. GSS-ermiut maannakkut ingerlatsipput. Nummer 7, Sten K. Møller. Iserfimmi aappassaa isertikkaalu GSS-ermiut 14-eraarput. Målit tallimanngoqqillutik. Nikingassutaasoq. Maannakkut Nuummiut periarfissarsiorput. Aap, aap, nummer 13, Tristan Olsen. Isertitseriarami iluatsippaa, Nuummiut quleraartillugit. Tristan Olsen tassaavoq aamma tassami arsartartut kattuffianni maannakkut siulittaasup Carsten Olsenip ernera. Nuum GSS-ermiut Kaali Fleischer fløjimut tunniussaa Malingiaq Rosing isertitseriarami isertitsivoq, taamaalilluni isertitani siulleq isertikkaalu GSS-ermiut 15-eraarput. Nuummiut saassussinertik iluatsinngitsooraat maannakkut GSS-ermiut ingerlatsilerput aammalu tamakkerlutik anillaasortaarupput. GSS-ermiuni Malingiaq Rosing isertitseriaraluarpoq kisiannili iluatsinnagu. Unammineq maannakkut minutsi ataasiunnarporluunniit naammassinissaanut sekundialuinnanngorput. Aap. Taamaalilluni unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq. GSS-ermiut 15-eraaqqapput, Nuuk quleraaqqasut. Ukua unammisut unamminerat naammasseriarpat ullumikkut unamminerit kingullersaat inissinniunnermi kingulliumaarput qulingiluat qeqqanut, GSS aamma SAK nivialuttaat. Pausernerani unillatsialaarpugut. Sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 8020 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass! sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 8020 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass! Aap, erniinnannguaq. GSS aamma Nuuk unamminerat immikkoortuata aappaa dommerit isigeriarpata aallartissaaq. Aammalumi maannakkut immikkoortup aappaa aallartippoq. GSS 15-eraaqqavoq, Nuuk 10-eraaqqasoq. Nuummiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Niklas Berthelsen, Nikolaj Berthelsen. Tunniunnerleraa, maannakkut GSS-ermiut saassusseriasaarput, nummer 6, Aki Paul Lyberth. Aki Paul Lyberth. Lennart. Iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni isertitami tallimassaat isertikkaalu. Nuummiut, GSS-ermiut. Målinik arfinilinnik siuarsimalerput, 16-eraarlutik Nuummiut 10-eraartut. Nuummiut saassussinerminni tunniunnerlioraat, maannakkut GSS-ermiut arsartigullugu ingerlatilerpaat. Pavia Lynge. Fløjimut. Ajunngivissumik Maligiaq Rosing isertitami aappassaa isertikkaalu. GSS-ermiut 17-eraarput. Maligiaq Rosing aamma uani unammersuarnermi isertaqarnerpaat tullerivaa. Tulleriallarpaa. Ippassaq ulloq tikillugu 20-nik isertaqarnikuuvoq, massakkullu marlunnik isertaqarluni. Maligiaq Rosing. Nuummiut maannakkut periarfissarsiorput. Kisiannili Pavia Lynge assersuilluarpoq. Nikolaannguaq Berthelsen periarfissarsiorpoq. Aammalu Nuummiuni aamma tunniunnerliorpaa. GSS-ermiut arsaq tiguaat. Aki Paul Lennert iserteriakkani iluatsippaa. Taamaalilluni isertitami arfinilissaat isertikkaalu. GSS-ermiut målinik arfineq-pingasunik siuarsimalerput, 18-20. Nuummiut maannakkut periarfissarsiorput, nerti ingerlappaat kisiannili Malik Rosingip siunerliaraluarlugu GSS-ermiut iluatsikkaluaraat, aamma kisianni ingerlatsinermini iluatsinngitsoorpaa. GSS-ermiuni nummer 5, Pavia Lynge, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Akeqqani kiinaatigut patitallattoorunaramiuk. Aap. Malik Rosing isertitami pingajussaa isertippaa, taamaalilluni Nuuk aqqanileqarpoq. GSS-ermiut 18-eraaqqasut. Målit nikingassutaasut arfineq-marluupput. GSS-ermiut maannakkut periarfissarsiorput. Berg Lennert ingerlateqqillugu. Nummer 8, Maligiaq Ilrussen, periarfissarsioraluartoq Nuummiunit assersorneqarmat. Nuummiuni nummer 2, Sebastian Jensen. Assersuivoq. Maannakkut dommeri nappaavoq. Aap. Taamaalilluni Nuummiut arsaq tiguaat. GSS-ermiut suli 30 sekundit tallimaannaagallassapput. Nuummiut maannakkut periarfissarsiorlutik ingerlatsisut. Aap. Isertitserialersoq. Nummer 7, Sten K. Møller. Sten K. Møller tigumimmagu. Sten K. Møller minutsini marlunni anisinneqarpoq. Taamaalillunilu Nuummiut straffersutik isertitseriassapput. Nikolaj Berthelsen isertitseriaraluarpoq kisianni GSS-ermiut målmandiata Henrik Hansenip torrallallugu annaappaa. GSS-ermiut periarfissarsiulerput. Taavalu maannakkut aamma GSS-ermiut tamakkerlutik isertinneqarpoq Pavia Lynge. Pavia Lynge periarfissarsiorpoq. Kisiannili Nuummiunit assersorneqarluni pimmat. GSS-ermiut assamik aallarteqqissapput. Pavia Lynge periarfissarsiorpoq. Aap, periarfissarsiortoq. Tigummimmagu. Nuummioq. Nuumminngaanneersoq. Nummer 4, Paul Berthelsen. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. GSS-ermiut periarfissarsioraluarput. Kisiannili Nuummiunit attorneqarsimammat. Pavia Lynge periarfissarsioraluarpoq kisiannili Nuummiunit assersorneqarnermik kingunerisaani iluatsinnagu. Akipaal Lennert, isertitseriarnini, isertitseriakkani iluatsippaa. Isertitami arfineq-aappassaat isertikkaalu. GSS nitteneqarpoq. Målinik arfineq-pingasunik siuarsimatilerlugu. Nuummiut periarfissarsiorput. Nummer 2, Sebastian Jensen, periarfissarsiortoq. GSS-ermiunit assersorneqarsimammat. Nummer 5, Pavia Lynge, aappassaa minutsini marlunni anisikkallarneqarpoq. Taamaalilluni GSS-ermiut tallimaannanngorallarput, Nuummiut aamma suli tallimaannaagallartut. Nikolaj Berthelsen. Tunniunnerlioraa. Akipaal Lennert maannakkut saassussivoq kisiannili Nuummiut målimiittuata Salik Kaiserip torrallallugu annaappaa. Taamaalilluni Nuummiut maannakkut periarfissarsiorlutik ingerlatsilerput. Inunnguaq Robert Olsen. Nikolaj Berthelsen. Kiisalu Paul Hegelund isertinneqarsimavoq Nuummiuni. Kisianni Paul Hegelund maannakkut anillaqqippoq. Aapiksimiuna. Aapiksileriartortoq. Nikulaannguaq Berthelsen, Qeqqani Nuummiuni, tunioraasoq. Harry Heling, periarfissarsiorpoq, GSS-ermiunit assersorneqarmat. Nuummiut arsaq ingerlateqqippaat. Aap, Harry Hegelund aportaajutigaluni. Periarfissarsiormat GSS-ermiut maannakkut arsaq tiguaat. GSS-ermiut suli 10 sekund tallimaannaagallarput. Aap, taamaalilluni nummer 17, Milo Mathiassen, isertitani siulleq isertikkaalu. GSS-ermiut 20-raarput. Unammisut tamakkersimalerput. Aap, nummer 10, Harry Hegelund, isertitseriaraluarpoq kisiannili GSS-ermiunit assersorneqarluni arsaq anisinneqarmat. Nuummiunit arsaq aallarteqqinneqarpoq. Minutsit 10 ingerlareersimalerput maannakkut immikkoortup aappaata aallartinneraniit. Nikulaannguaq Berthelsen periarfissarsiorpoq. Aammalu Malik Rosing. Tunineqarnini iluatsillugu isertitseriarami iluatsippaa. Taamaalilluni Nuummiut 12-raarput. GSS 20-raaqqasoq. GSS-ermiut periarfissarsiorput. Aap, aammalumi iluatsippaat tassalu Archibald Lennert. Isertitami arfineq-pingajussaat isertikkaalu GSS-ermiut 21-raarput aammalu GSS-ermiut saassusseriasaarlutik Sten K. Møller isertitsimmat isertitami aappassaa isertikkaalu målit nikingassutaasut qulinngorput GSS 20-raartoq. Nuuk 12-raartoq maannakkut Nuummut team timeout. Tassa unammineq maannakkut ingerlasoq SAK-miunit pissanganalaarunarpoq. Tassami målit nikingassutaasut taamatut inissisimasoqaannassappat målit nikingassutaasut apeqqutaajunnaarsussaapput. Finalemi ingerlariaqqinnissamut. Kisiannili GSS-ermiut tassa qulakkeeqqavaat finalemi aqagu ingerlatsinnissaminnut. Tristan Olsen, Nuuk, isertinneqarpoq. Aammalu Paul, nummer 4, Paul Berthelsen, isertinneqarluni Nuummiuni. Stregimut inissinneqarpoq, Tristan stregimut inissinneqartoq. Nikulaannguaq Berthelsen suli qeqqani. Aqutsissuni tunioraasoq Nuummiuni. Nummer 10, Harry Hegelund, isertitseriaraluarpoq kisiannili målit ulaallugit. Archibald Lennert, isertitseriarnermini. Isertitseriakkani iluatsippaa. Uanilu qulingiluassaaq isertitani isertikkaa. GSS-ermiut 23-raarput. Nuummiut 12-raartut. Måli nikingassutaa aqqanilinngorlutik. Nuummiut periarfissarsiorput. Paul Berthelsen. Periarfissarsioraluarluni iluatsinnikkuummat. Kisiannili Nuummiut arsaq. Isertitseqqippaat. Niklas Andersen isertinneqarsimavoq aammalu periarfissarsiorluni isertillugulu. Taamaalilluni isertitami aappassaa. Isertitami aappassaa isertikkaalu Nuummiut 13-eqarput. GSS-imi minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aatsaannarlu GSS-ermiut saassussinerminni isertitserivaat nummer 7, Sten K. Møller, isertitami sisamassaat isertikkaalu GSS-ermiut 24-eqarput, Nuummiut 13-eqarput maannakkut. Periarfissarsiorlutik ingerlatsisut. Nuummiuni Niklas Andersen nummer 9 isertitseriaraluarpoq. Kisiannili målit uniuinnarlugit maannakkut GSS periarfissarsiorluni. Sten K. Møller, qeqqani GSS-ermiut aqutsisoralugu tuniorasorivaat. Bakkimiillutik Archibald Lennert aamma Pavia Lynge, Pavia Lynge pissiallariarluni iserteriakkani isertippaa. Taamaalilluni isertitami arfineq-aappassaat isertikkaalu GSS-ermiut målinik 12-inik siuarsimalerput, 25-13. Kisiannili GSS-ermiut sekundit 10 suli tallimaannaagallassapput. Nuummiut tunniunnersiullugu. Tunniunnersiugaat GSS-ermiut saassusseriasaarput. Nummer 9, Marius Setsen, Rosing Setsen. Isertitseriarnermini isertitani siulleq isertikkaalu. Målinik nikingassutaasut 13-inngorput, 26-13. Minutsit 15-erluinnaat missaat maannakkut ingerlareersimalerput. Unamminerup immikkoortuata aappaa. Nuuk periarfissarsiortoq. Nikolaj Berthelsen. Tunniunnersiungajappaa. Nummer 4. Tassalu Paul Berthelsen. Isertitseriarnerani GSS-ermiuni titarneq qimmuunneqqusaanngitsoq tunngarlugu assersuisoqarsimammat Nuummiut maannakkut isertitserialerput Niklas Andersen. Aammalumi målmandip attoqqillakkaluarpaa kisiannili arsaq iserpoq. Niklas Andersen straffemi isertitsivoq, isertitaasa pingajussaat, 14-26. GSS maannakkut periarfissarsiorpoq. Aap. GSS. Sivisulaartillugu nummer 6, Akibal Lennert. Isertaasa qulissaat. Nikingassutaasut målit 13-inngorput. Nuummiut maannakkut periarfissarsiorput. Nikolaj Berthelsen, Malik Rosing. Niklas Andersen isertitseriaraluartoq. Kaali Fleischerip assersormagu. Nuummiut arsamik aallartisinnaarput. Malik Rosing. Niklas Andersen, periarfissarsiorpoq Malik Rosing. Nikulaannguaq Berthelsen, periarfissarsiorpoq. Aamma Malik Rosing. Favimiittuminnut. Carl Berthelsen. Isertitseriarnerni iluatsippaa. Taamaalilluni isertitani siulleq isertikkaalu Nuummiut 15-eraarput. GSS-ermiut maannakkut periarfissarsiorlutik ingerlatsipput. Ai, Pavia Lyngip tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa arsaq anisiinnarlugu. Maannakkut Nuummiut periarfissarsiorlutik arsamik ingerlatsilerput. Minutsit 18-it ingerlasimalereersut immikkoortup aappaani. Nuummiut periarfissarsiorput 27-15. Nikulaannguaq Berthelsen. Niklas Andersen. Maannakkut GSS saassusseriasaarpoq. Nummer 7, Sten K. Møller. Isertitsimmat, isertitami, isertissaat isertikkaalu. GSS 28-eraarpoq, Nuummiut 15-eraartut. Aap, Nuummiuni nummer 9, Niklas Andersen. Attapaaniarnermini iluatsitsilluni isertitseriarami isertitsivoq, isertitami sisamassaat. Nuummiut 16-eraartillugit. GSS maannakkut periarfissarsiorpoq. Aki Paul. Aammalu Pavia Lyngip tunniutaa. Malinngeq Ilurussingip tigunersiortoorlugu anisittoorpaa. Nuummiut maannakkut ingerlatsipput. Aap, tassalu nummer 9, Niklas Andersen, isertitseriarnermini isertitsivoq. Isertitami tallimassaat isertikkaalu. Nuuk 17-eraarpoq, GSS-ermiut 28-aaqqasut, måli 11-it nikingassutaasut. Pavia Lynge periarfissarsiorami iluatsitsivoq, taamaalilluni isertitsilluni, isertitami arfineq-pingajussaat isertikkaalu, GSS-ermiut 29-eraarput. Minutsit quliuinnarput maannakkut unammisut. Unamminerit naammassinissaannut. Nuummiut periarfissarsiorput. Niklas Andersen periarfissarsiorpoq. Kisiannili GSS-ermiut assersuisuinut assersorneqarmat. Nuuk suli periarfissarsiornerput ingerlappaat. Nikulaannguaq Berthelsen, Tristan Olsen, Malik Rosing, Malik Rosing periarfissarsiorpoq. Nikulaannguaq Berthelsen. Nikulaannguaq Berthelsen tunniuteriaraluarpaa Tristan Olsenimut, kisiannili iluatsinnagu maannakkut GSS-ip arsaq ingerlatilerpaa. 29-17 GSS-imut. Aap, GSS-ermiut suli periarfissarsiorput. Aap, tassalu iluatsippaa Mikki Lynge iserteriakkani. GSS 30-raartillugu. Maannakkut Nuummiut periarfissarsiornertik ingerlappaat. Niklassip tunniuteriakkani iluatsinngitsoorlugu aamma GSS-ermiut arsartigaluarlugu tunniuteriartik iluatsinngitsoorpaat, Nuummiut maannakkut arsaq tigummeqqilerpaat. Aap, tassalu nummer 11, Malik Rosing. Iserteriakkani iluatsippaa, isertami tallimassaat isertikkaalu. Nuummiut 18-eraarput, GSS-ermiut 30-aaqqasut. GSS-ermiut periarfissarsiorneq. Aap, nummer 6, Akipal Lennert. Isertitami aqqanilissaat isertikkaalu. GSS-ermiut 31-raarput. 31-18. Nuuk periarfissarsiorpoq. Niklas Andersen isertitseriaraluarpoq, kisiannili målit uniuinnarlugit. Maannakkut GSS periarfissarsiorluni aallartippoq. Pavia Lynge periarfissarsioraluarpoq, kisianni Nuummiut Malik Rosingertaata titarneq qimmuneqqusaanngitsoq tummaaralugu illersuisimammat. Maannakkut GSS strafferpoq. Nummer 5, Pavia Lynge. Målmandi qulaasungarlugu. Iserteriakkani isertippaa, isertitami qulingiluassaat isertikkaalu. GSS 32-raarluni isertitsivoq. Maannakkut Nuummut team timeout. Aap, Nuummiut timeouternerat maannakkut pissussamik naammassissimalerpoq. Maannakkut unammineq aallarteqqinneqarpoq. GSS 32-aaqqavoq, Nuuk 18-eraaqqasoq. Målit 14-it nikingassutaapput. Aammalu Nuummiuni nummer 5, Kaali Art Nielsen, periarfissarsioraluarpoq Kaali Fleischerimit. Assersorneqarpoq. Ja. Malik Rosing, Nikolaj Berthelsen, Malik Rosing. Periarfissarsiorpoq. Paul Berthelsen periarfissarsiorpoq kisianni GSS-ermiunit assersorneqarpoq, maannakkut unammineq minutsit tallimaajunnaarput. Naammassinissaanut Nuummiut suli periarfissarsiorput, Paul Berthelsen periarfissarsiorpoq. Assersorneqarpoq. Dommeri nappaavoq Nuummiut saassussinerat Siuttorusilermat aammalumi Malik Rosing isertitseriartoq. GSS-ermiut illersuisuinit arsaq ittorneqarsimammat maannakkut Nuummiut arsamik aallartissinneqassapput. Aammalu iluatsinnagu GSS-ermiut arsaq iluatsippaat. Archibald Lennert maannakkut periarfissarsiorpoq. Aap, GSS-ermiut nummer 8, Malinngiaq L. Rosing. Isertitseriaraluartoq. Iluatsinngilaa. Maannakkut Nuuk periarfissarsiorput. Nikolaannguaq Berthelsen. Niklas Andersen. Paul Berthelsen. Aqqalu Nuka Jakobsen periarfissarsiaraluarpoq iluatsinnaguli. Malik Rosing, Niklas Andersen, Paul Berthelsen. Aa, Paul Berthelsen isertitseriarnini iluatsippaa, taamaalilluni isertitami aappassaa isertikkaalu Nuummiut nitteneraarput. GSS maannakkut periarfissarsiorpoq. Pavia Lynge stregimut tunniussai stregimiittup iluatsinngitsoorpaa Nuummiunik assersorneqarami. Pavia Lynge. Ken K. Møller, Archibald. Aap, Pavia Lynge, torrallallugu isertippaa. GSS 33-rpullu. Pavia Lynge isertaasa qulissaat. 33-19. Nuummiut Paul Berthelsenertaat isertitserialersoq. GSS-ermiunit assersorneqarpoq. Aa, qummunneqaqqusaanngitsoq. Marlunnik assersuisoqarsimammat maannakkut Nuummiut. Niklas Andersenertaat isertitserialerpoq straffemi. Aap! GSS-ermiut målimiittuata Henrik Hansenip torrallallugu annaappaa. GSS-ermiut taamaalilluni suli målinik 14-inik siuarsimaallarput. Nuummiut tunniunniorluarpaat. Arsaq. Taamaalilluni GSS-iminngaanniit nummer 6, Archibald Lennert, arsaq tigoriasaarlugu saassussigami isertitsivoq. Isertitami aqqani aappassaat isertikkaalu. Taavalu illuatungaani Nuummiut nummer 11-ertaat Malik Rosing aamma isertitsivoq, taamaalilluni. Målinik kiasutaasoq 14-iupput. Aap, arlaatigut pisoqarsimammat Nuummiuni nummer 8, Niklas Berthelsen, minutsini marlunni anisinneqarpoq. GSS-ermiut maannakkut tassa. Aap, kisiannili nummer 8, Malinngiaq L. Rosing isertitseriaraluartoq, Nuummiut målmandiata ajornartorsiutiginagu annaalluarpaa. Ippassaq aamma taanna arsarluarpoq. Nuummiut periarfissarsiorput, Paul Berthelsen periarfissarsioraluarpoq, kisianni arsaq annaallugu maannakkut GSS-ermiut arsaq tiguaat. Minutsiujunnaarpoq unamminerup naammassinissaanut. Aap, Archibald atorlaajutigaluni ingerlatsimmat maannakkut Nuummiut arsaq tiguaat. periarfissarsiortoq. Nummer 5, Karl-Erik Nielsen, assersorneqarpoq. Aap. Malik periarfissarsiortoq Akitaalip atortarlugu. Akitaali. Minutsit marlunni. Minutsini marlunni marloriaq Akipaal Lennert anisimatinneqalerpoq. Dommeri aalajangereersoq naammagittaalliornini pissutigalugu. Aammalu Aammalu nittaavigineqarpoq appalaartumik. Nuuk 21-eqartillugu. Nummer 11, Malik Rosing, isertitami arfineq-aappassaa isertikkaalu Nuummiut 21-eqarput. GSS-ermiut 24-eqqasut. Tassalu aamma unammineq naammassivoq, GSS 34-eqarluni ajugaavoq. Nuuk 21-eqaqqasoq. Taamaalilluni tassa GSS-ip qulakkeerpaa. Qulakkeerpaa finale aamma taamaalillutik qularnanngitsumik Nuummiut aamma ajorsaraluarlutik finale qulakkeerpaat, SAK-kormiut målitigut nikinganerat tassani annertunerummat. Aamma tassa nukappissat unamminerat naammassivoq. GSS aamma Nuuk aqagu finalissapput. Taavalu trinngorniutissapput SAK aamma Akuleriit. Tullinnguupput uani unammersuarnermi unamminerit aqqaneq-aappassaat nivissat GSS aamma SAK. Sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 24 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass!